Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jaya maṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ ahaṃ vijayo homi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Uddiṭṭhaṃ kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ovādapāṭimokkhaṃ tīhi gāthāhi khanti paramaṃ tapo titikkhā nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā. Na hi pabbajito parūpaghātī samaṇo hoti paraṃ viheṭhayanto sabbapāpassa akaraṇaṃ kusalassūpasampadā sacittapariyodapanaṃ etaṃ buddhāna sāsanaṃ anupavādo anupaghāto pāṭimokkhe ca saṃvaro mattaññutā ca bhattasmiṃ pattañca seyanāsanaṃ adhicitte ca āyogo etaṃ buddhāna sāsanaṃ anekapariyāyena kho pana tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena sīlaṃ sammadakkhātaṃ samādhisammadakkhāto paññāsammadakkhātā katañca sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā hetimena pi pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā uparimena pi pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā katañca hetimena pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā. Idha ariyasāvako pāṇātipātāpaṭivirato hoti, adinnādānā paṭivirato hoti, kāmesumicchācārāpaṭivirato hoti, musāvādā paṭivirato hoti, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirato hotīti. Evaṃ kho hetimena pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā katañca uparimena pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā. Idha bhikkhu sīlavā hoti pātimokkhasaṃvarasaṃvutto viharati ācāragocarasampanno anumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhati sikkhāpadesūti. Evaṃ kho uparimena pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā katañca samādhisammadakkhāto bhagavatā hetimena pi pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā uparimena pi pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā katañca hetimena pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā. Idha ariyasāvako vossakhārammaṇaṃ karitvā labhati samādhiṃ labhati cittassekaggataṃti. Evaṃ kho hetimena pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā katañca uparimena pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā. Idha bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca kusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajjhampītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodhibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijjhampītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti yantaṃ ariyā ācikkhanti upekkhako satimā sukhavihārīti tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbe va somanassānaṃ aṭṭhaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhā sati Iti pārisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharatīti. Evaṃ kho uparimena pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā kathañca paññā sammadakkhātā bhagavatā. Heṭṭhimena pariyāyena paññā sammadakkhātā bhagavatā. Uparimena pariyāyena paññā sammadakkhātā bhagavatā. Kathañca heṭṭhimena pariyāyena paññā sammadakkhātā bhagavatā. Idha ariyasāvako paññavā hoti udayattagāminiyā paññāya samannāgato ariyāya nibbedhikāya sammādukkhakkayagāminiyāti. Evaṃ kho heṭṭhimena pariyāyena paññā sammadakkhātā bhagavatā. Kathañca uparimena pariyāyena paññā sammadakkhātā bhagavatā. Idha bhikkhu idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā yathābhūtaṃ pajānāti. Evaṃ kho uparimena pariyāyena paññā sammadakkhātā bhagavatā sīlaparibhāvito samādhimahāphalo hoti. Mahānisaṃso samādhiparibhāvitā paññā mahāphalā hoti. Mahānisaṃsā paññāparibhāvitaṃ cittaṃ sammadeva āsavehi vimuccati. Seyyathīdaṃ kāmāsavā bhavāsavā avijjāsavā. Bhāsitā kho pana bhagavatā parinibbānasamaye ayaṃ pacchimavācā handadāni bhikkhave āmantayāmi vo vayadhammā saṅkhārā appamādena sampādethāti. Bhāsitañcidaṃ bhagavatā seyyathāpi bhikkhave yānikānici jaṅgalānaṃ pāṇānaṃ paṭajātāni sabbāni tāni atthi padesamodānaṃ gacchanti atthipadaṃ tesaṃ aggamaggāyati. Yadidaṃ mahantattena evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasambosaraṇā appamādo tesaṃ aggamaggāyatīti. Tasmātihamhehi sikkhitabbaṃ tibbappekkhā bhavissāma adhisīlasikkhā samādāne adhicittasikkhā samādāne adhipaññāsikkhā samādāne appamādena sampādessāmāti. Evañhi no sikkhitabbaṃ. Handa mayaṃ ovādapātimokkhaggāthāyo bhaṇāma se. Sabbapāpassa akaraṇaṃ การไม่ทำบาปทั้งปวง Kusalasupasampadā การทำกุศลให้ถึงพร้อม Sacittapariyodapanaṃ การชำระจิตของตนให้เข้ารอบ Etaṃ buddhāna sāsanaṃ ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย Khanti paramaṃ tapo titikkhā ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง Nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง Na hi pabbajito parūpaghātī ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย Samaṇo hoti paraṃ viheṭhayanto ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย Anūpavādo anūpaghāto การไม่ผู้ร้าย การไม่ทำร้าย Pātimokkhe ca saṃvaro การสำรวมในปาติโมกข์ Mattaññutā ca bhattasmiṃ ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค Pantañca sayanāsanaṃ การนอนการนั่งในที่อันสงัด Adhicitte ca āyogo ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง Etaṃ buddhāna sāsanaṃ ธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย